Sen ne oldun öyle? Suratını sallandırdın, oturuyorsun öyle. Bak bak, bak ben ne diyorum. Bak bak hele. Nasıl? He? Gonca'ya çeyiz arıyorum ya ben. Kışın ayağında sıcak tutar. Hani sevindiydin sen onlar evlenecek diye. Fatma, He can. bak sen örgü örüyorsun. He. Sırrı çalıp söylüyor. Ben artık aşk doktoru da değilim. Hiçbir işe yaramıyor. Ya sen işe yaramaz olur musun? Sende hiçbirimizde olmayan bir meziyet var. Sen gittiğin her yere neşe götürüyorsun ya. Herkesin yüzünü güldürüyorsun. Salla ya. Bak, yolun yarısı hıfzı sığaysa onun da yarısı neşedir. He? Şimdi sen buralarda gezmeyeceksin. Gideceksin, gençlerin dertlerini dinleyeceksin, sen onları neşelendireceksin. He? Ben seni de neşelendiriyor muyum Fatma? Aman gel, çek kaçın. Ben sırayı şaşırtacağım beni. Şiş var elinde batacak bir yanına. Bizimkiler geliyor. Aman, hoş geldiniz ya. Gel kuzum gel. Fatma Ana. Hoş gelmişler. Benim yavrularım gelmişler. Gel kızım, kurban olurum ben sana. Oy benim kuzularım gelmiş. Gel güzel. Oy. Oy kızım, hoş geldin. Bak. Buna öz babam anneme hediye etmiş ama takmak nasip olmamış bildiğin gibi. Oy benim kuzum. Gülümserimin emaneti. Sen çok güzel, çok sağlıklı, çok huzurlu günlerde tak onu, değil mi? Sonra havalı toprağa vermiş. Toprak da bana evlenme teklif etti yüzükle. Ben çok mutlu oldum. Artık benim aşk doktoru olma zamanım geldi. İnşallah, inşallah. Arda arıyor. Açma ya, saçma bir şey söyleyecek şimdi. Ya önemli bir şeyse? Peki. Ya bu telefonda çekeceği zaman çekmiyor, çekmemesi gerekirken çekeceği tutuyor. Ne? Arda, Gonca, neredesin? Toprak'la birlikteyim. Bir şey mi oldu? Toprak'la berabersin. Anlıyorum. Tahir amca eve geldi. Ben ona haber vermek istedim, sevinirsin diye. Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Babam gelmiş. Ne? Babam eve gelmiş. Hemen gidelim. Ya kusura bakmayın. Yok yavrum, sen hemen git babangile kavuş. Tamam? Hadi kuzum, gidin Hadi. kuzum, gidin. Hadi çocuklar, yolunuz açık olsun. Allah bu çocukların ellerini ayırmasın yarabbim. Hala haber yok mu ya? Aramadı mı bu arada? Aramadım. Hiç ses yok. Mesaj da atmıyor. Ya şimdi iyi güzel de. Diyelim ki bu Gonca gördü bu fotoğrafları. Dönüp Toprağa sormayacak mı? Hayırdır böyle bir şey var mı diye. Toprak da yo bunlar İşkembe'yi Kübra'dan uydurmuşlar demeyecek mi ya? Canan teyzeciğim, bu Gonca hayatında ilk defa mı erkek tanıyor? Ayrıca hangi aldatan erkek evet ben aldattım der ki? Demez. Hah. Bak Halil'e. Halil demiyor mesela. Gene yok ortalıkta görüyor musun? Ya sabahları işe gidiyorum diye evden bir çıkıyor. Fabrika bomboş. Gelsin ben onun boynunu çat diye kırmazsam ne olayım? İşte şüphe böyle bir şey. İnsanın içine bir kere düştü mü, bir kere yerleşti mi o ilişki sallanır. Tabii yanlış anlamayın. Sözüm meclisten dışarı. Yok yok. Kesin kıracağım boynunu. Nerede bu adam ya? Nerede bu adam? Halil! Canan teyzeciğim, böyle negatif enerji yayarsan negatif sonuçlar doğurursun. Gel beraber seninle yüz yogası yapalım. Yüz mü yogası? Senin üst bedeninin farkındalığına ihtiyacın var. Kesin vardır ha. Yüz güzelliğine de iyi geliyor mu? Gelmez mi? Bak şimdi, önce dik duruyorsun. Dik, evet. Çeneni sabitliyorsun. Önce
sağ üst köşeye. Sonra sol üst köşeye. Sabit bir şekilde bakıyorsun. Nefes alıp veriyorsun. Uzun uzun bakıyorsun. Kaslarımızı gevşeterek beynimize sinyal gönderiyoruz. Evet. Tamam bak gönderiyorum. Gönder. Canan, Baba. kızım iyi misin? İyiyim baba, yoga yapıyorum. Ne? Yüz yogası. Peki. Yok. Bu Arda'nın arayacağı yok. Ama ben de duramayacağım. Ben arayacağım. Efendim Ece. Niye aramıyorsun sen beni? Ece, savaşlar bir günde kazanılmaz. Biraz sabır. Ardacığım, sen en son böyle havalı havalı konuştuğunda Canan teyzenin 500.000 lirasını yediğinle kaldık biz. Ece, merak etme. Gonca şu an yolda. Birazdan o fotoğrafları görecek. İnşallah Arda. İnşallah bu sefer becerirsin. Çeneyi dik tutuyoruz. Evet. Sinyal gönderiyoruz. Sinyal gönderiyorum. Gönder. Gönder. Aynen. Bozma kendini. Dik dur. Gönder gitsin. Bence barışmayacak olsa gelmezdi babam, biliyor musun? Çabuk geçer sinir. Saman alevi gibidir onun öfkesi. Öyle uzun sürmez. Pamuk yüreklidir. Her şeyin bir anda çözülmesini ummayın ne de bence. Yani hayal kırıklığına uğrama diye söylüyorum. Sonuç ne olursa olsun bana haber ver ama olur mu? Sen gelmiyor musun? Yani bence benim yanınızda olmam doğru değil. Bir de baban fena şamar atıyor ya. Hoş geldin toprağım. Birazdan foyan ortaya çıkacak. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz. Baba. Bir şey mi oldu? Evleneceğin adamı gör. Şimdi söyle bakalım bana, haklı mıyım, haksız mıyım? Az mı söylemişim, çok mu söylemişim ha? Toprak denilen adam, eski sevgilisi, Ece miydi, her ne karın ağrısıysa işte, onun kız kardeşiyle aldatmış onu. Şimdi bu aynısını sana da yaparsa ne olacak ha? Eğer böyle bir şeyi sana yaparsa ben ne yapacağım?
Kapıyı aç. Toprak kapıyı aç. Canım. Gerçek mi? Bunlar ne ya? Gerçek mi diyorum sana? Deniz'le ne alakam olabilir ya benim? Ya ne gülüyorsun ya? Soruma cevap versene. Gerçek mi değil mi? Ya elbette ki değil. Tabii ki de değil. Deniz benim kardeşim gibiydi be. Tamam. Ben halledeceğim. Gonca. Sakın peşimden gelme. Benim meselem. Vay vay vay. Şu cezveyi tutuşuna, şu karıştırışına bak. Yani 22 kıta, 252 ülke dolaştım. Senin gibi Türk kahvesi yapanı görmedim. Yaptığın kahvenin telvesi olayım kraliçem. Ya şimdi Seyfi, sen bu hüsn lafının manasını bilmiyorsun değil mi? Ben. İblis. Yürü. Nereden çıktı ki bu? Şeytanın işi olmayınca kuyruğunu tartarmış. Ben seni korurum kraliçem. Çekilin önümden. Sadece konuşmaya geldim. Seninle konuşacak kimse yok burada. Bak, yüzlerce ülkede binlerce kez dayak yedim ama burada seni döverim. Bana bakın. Çekilin önümden. Adımı fenalığa itmeyin. Cezaya ehliyetimi olmadığını hatırlatırım Rıfat'a. Hele bir dur Sırrı. Ne diyecekse desin, anlayalım. Belasını bizden bulmasın. Fatma. Ya. Senin herkesin üzerinde bir himmetin var. Kimse sana saygıda kusur etmiyor. Bunu nasıl yapıyorsun anlamıyorum ama öyle. Anlayamazsın tabii. Çünkü sen sevginin getirdiği saygıyı bilemezsin, anlayamazsın. Ancak ondan korkarsın. Rifat, guru guru konuşma. Ben aslında anladım senin ne diyeceğini de. Hele sen bir anlat, ben iyice emin olayım. Velhasıl kelam senin sözünü herkes dinler. O yüzden ben de diyorum ki Gonca ile toprağın evliliğine engel olabilecek bir kişi varsa o da sensin. Bunu ben ne kendim için istiyorum ne de başkasına fenalık olsun diye. Benim tek derdim var. Canan. Ne olmuş Canan'a? Her gün benim kızımın, dünyalar kadar sevdiğim kızımın çöküşünü izliyorum. Ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Eğer senin biraz insanlığın varsa... Rifat ağa, karını delirten sen değil miydin? Ağzını açıp da sana bir cümle kurduğunda, istemediği bir kelam olduğunda, sana acık karşı koyduğunda tokadı basan sen değil miydin? O kadıncağızı karanlık damlarda yatıran sen değil miydin? Peki o Canan bütün bunlar görmedi mi? Sen ettiğin onca eziyete şahitlik etmedi mi? Ne bekliyordun ki sen? Benim Canan'a bir fiskem yok. Gözümden bile sakınırım onu. Canan senin anasına ettiklerine şahit oldu. He? O anasının acısını taşıyor içinde. Ne olacağını bekliyordun ki sen? Bak Fatma, sana bir kere daha söylüyorum. Eğer Canan'a bir şey olursa ben kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden korkuyorum. Her şeyini yitirmiş bir adam olurum. Neye dönüşürüm bilmem. Böyle bizim senden hiçbir korkumuz yok. Biliyor musun? Ben ancak Canan'a üzülürüm.
Allah kimseleri evladıyla sınamasın. Sen iyisi mi? Daha buralarda durma. Yürü git yoluna. Beni iyi dinleyin. Bundan sonra olacaklara ben karışmam Fatma. Ben de karışmam Rifat ağa. Aman yarabbim. Bu o. Deniz Hanım. Yalanız yanında Toprak Bey'im de var. Fakat bu nasıl olur? Neredeler? Nerede? Ece ile kız kardeşi neredeler? Deniz Hanım var. Evet. Siz de bunları gördünüz değil mi? Ben de yıkıldım. Ben de incindim. Buraya da koymuşlar demek. Neredeler? Ön bahçedeler. Ya zaten çiftesi böyle pek oluveriyormuş demek. Şart olsun çok pis olaylar kopacak. Ah Deniz, sen bunları çoktan hak ettin aslında. Bu kadar çok kalp kırılır mı? Öf. Ay nerede kaldı bu kız ya? Gelecek Canan teyzeciğim. Ha. İti an çomağı hazırla. Kızım, ahır mı burası? O ne biçim gelmek? Gonca. Ben çok üzgünüm. Fotoğraflar her yere dağılmış. Sen de görmüşsün. Ben yıllardır bundan utanç duyuyorum. Saklamaya çalışıyordum ama... Ama ne oldu birden? Hı? Bu ucuz oyunlarla beni topraktan ayırmaya mı çalışıyorsun? Oyun mu? Evet, oyun. Kızım her şey gün gibi ortada işte. Maalesef benim oğlum ayran gönüllü bir çocuk. Babasına çekmiş. Halil de böyle biliyor musun? Bunlar baba oğul her çiçekten bal alırlar. Bu yalan fotoğraflarla toprağa iftira mı atıyorsunuz bir de ha? Yalan mı? Evet, yalan. Dolaplar çeviriyorsunuz, tuzak kuruyorsunuz. Ya bir de öz oğlunuza yapıyorsunuz ya. Şuna bak be. Anasından çirkef. Bir fotoğraf fırlatmalar, bu hareketler falan. Ben senin seviyene inmem. Gülümser'in kızı. Annemin adını ağzına alma. Gonca. Tamam, sakin ol. Oyun sanıyorsun değil mi? Bütün bunların oyun olduğunu düşünüyorsun. Bekle. Deniz! Gel buraya. Gel. Gel. Anlat bütün gerçekleri Gonca'ya. Anlat ki yakmasın benim gibi kendini. Deniz anlatsana. Abla, her seferinde yapma şunu ya. Her seferinde benim daha çok canım yanıyor Deniz. Her seferinde ben daha çok utanıyorum. Her seferinde ben daha çok yerin dibine giriyorum. Ama anlat. Anlat bu kız da bilsin bütün gerçeği. Deniz anlatsana. Toprak bir gün beni çağırmıştı. Aklımda bir şey yoktu. Ablamı bekliyordum. Sonra bir kadeh, iki kadeh derken... Ama yalan söylemeyeceğim. Ben de ona aşıktım. O da bana. La Fontaine'den masallar. Niye yalan söylüyorsunuz? Hı? Yalan. Evet, yalan. Yalan sanıyorsun değil mi? Ben dünyadan habersiz toprağa doğum günü sürprizi yaparken... ...o hastayım diye beni başından atıp gidip Deniz'le birlikte oldu. Bunlar da mı yalan? İnanmıyorsun ya. Git sor toprağa. Sor anlatsın sana gerçekleri. Ya Allah aşkına ne diyorsunuz siz ya? Biz evlenme kararı aldıktan 2 gün sonra bu fotoğraflar babamın eline ulaşıyor. Ne kadar tesadüf değil mi? Şu senaryoyu düzgün yazın ya. Siz değişmeyeceksiniz. Hiçbir zaman değişmeyeceksiniz. Böyle kalacaksınız hep. Saf kötülükle, ucuz oyunlarla. Ve bu yüzden de bunun cezasını çekeceksiniz. Gerçek sevgiyi hiçbir zaman yaşamadan göçüp gideceksiniz.
Lafları çarptı, gitti. Aferin sizin bulduğunuz iyi fikre de. Çarpacağım. Ben de o Gonca'yı öyle bir çarpacağım ki. Çıktı mı poema ortaya? Dünyanın en aşağılık, en sadakatsiz insanı olduğum çıktı mı? Kanıtlandı mı? Bana bak. Müstakbel eşim hakkında doğru konuş yoksa çok fena olur. Gel buraya. Tahir amca. Nasılsın? Çok iyiyim evladım. Harikayım. Bundan daha güzel günüm olmamıştı benim. Evet, biraz manasız bir soru oldu. Gonca'dan haber yok sanırım. Geldi, fotoğrafları aldı gitti. Bir arasak mı? Bak ben bunu hiç düşünmedim ya. Açmıyor. Telefonlarını açmıyor. Açmıyor tabii. Diş geçmiyor bu kıza. Yok. Bu kıza diş geçmiyor. Bu kıza diş geçmiyor. Ne yapacağız biz? Ya yine konakta neler olmuş? Yok, bu kıza diş geçmiyor. Biz ne yapacağız? Canan. Canan bana bak. Hadi gel dışarı çıkalım. Ha? Biraz yürürüz, temiz hava alırız, sohbet ederiz. Bana bak. Göl kenarına gidelim mi çay içmeye? Ha? Kes sesini be. Sen neredesin kaç saattir? O sarı çıyan emlakçıyla bademliğe gittiniz değil mi? Canan ne diyorsun? Ne emlakçısı, ne bademliği? Esas o Gonca'ya diş geçmiyor. Onu ne yapacağız biz? Canan. Canan bak. Olmuyor işte. Ayrılmak istemiyorlar. Öyle de yapsak ayrılmıyorlar, böyle de yapsak ayrılmıyorlar. Hem biz artık onları düşünmesek mi, ne dersin? Ha? Başka şeyler düşünelim. Sen kendini başka bir şeye böyle kanalize etsen ne dersin? Ha? Sen şimdi beni düşünüyor numarası mı yapıyorsun? Ha? Ben senin esas derdin ne bilmiyor muyum? Canan tamam bak öfkelisin anlıyorum ama çok ileri gidiyorsun. Bak bırak şu yakamı hadi. Ben gülümserime kavuşamadım. Oğlum benimle aynı kaderi yaşamasın. Hı? Çirkin bir kadınla evlenip ev midir, hapishane midir belli olmayan bir yerde mutsuzluğa gömülmesin. Alsın Gonca'sını, aşk dolu, huzur dolu bir yuva kursun. Güzel Gonca. Annesi gibi güzel Gonca'sıyla mutlu mesut olsunlar diyorsun. Değil mi Halil? Canan ben ne zaman böyle bir şey söyledim? Ha? Sen busun işte Halil. İçinde kalanları oğlun yaşasın istiyorsun. İçten içe mutlusun değil mi? Seviniyorsun değil mi? Hadi itiraf et, söyle. Canan yeter nereden çıkarıyorsun bunları ya? Beni öyle yürüyüşle, açık havayla, çayla falan kandıramazsın. Belki de sen zorladın toprağa evlenmeye. Belki de benim oğlumun alakası bile yoktu o kızla. Yeter ulan! Yeter! Yeter! Ben de insanım. Benim de bir sabrım var. Benim de bir haddim hududum var. Car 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 car. Bir günde 4 mevsim. Nedir lan bu? Yeter ya, yeter! Beni siz denettiniz! Ama görürsünüz siz. Benden beter edeceğim hepinizi.
Görürsünüz. Ne oluyor Halil? Nereye böyle? Ya çeke git başımdan. Bir de seninle uğraşmayayım ben ha. Bana bak. Ne dedim ulan ben sana ha? Ne dedim ulan ben sana? Ne dedin sen bana? Ha? Ne dedin sen bana? Lan Canan'ın yanından ayrılma demedim mi? Nereye gidiyorsun bu halde? Çok bunaldım Rıfat ağa. Az bir rahat bırak beni. Lan karını bu halde bırakıp hiçbir yere gidemezsin, anladın mı? Bak çok üstüme geliyorsun. Elimden bir kaza çıkacak ha. Bana bak. Koparırım ulan bu parmağını senin. Gırtlağını tıkarım. Bu parmağınla, kendi parmağınla senin nefesini keserim ulan. Çık şimdi Canan'ın yanına, yürü! Aklandım lan ben. Duydun mu dediğimi? Aklandım. Bu saatten sonra hapse girmem ben. Size mi eyvallahım olacak lan benim artık? Şu deli kızını da al başımdan, benim burama kadar geldi. Sizin yapacağınız işi ben. Halil'in aldığı nefesten, içtiği sudan haberim olacak. Bana adımını attığı her yeri bildireceksiniz. Sakın gözden kaybetmeyin. Anlaşıldı mı? Amma sustun Ece ya. Bir şey söyle, bir şey de. Düşünüyorum Deniz. Ne yani o Gonca denen kız mı kazandı şimdi? Gonca kazandı. Ama şimdilik. Sen kafana bir şey koyacaksın da yapmayacaksın ha. Tabii ki ayıracaksın onları. Nasıl olacağını bilmiyorsun şu an. Evet. Ama onu da bulacaksın. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Oğlum açsana şu telefonu. Açayım tabii. Yalnız özel bir konu, müsaadenizle. Oh. Efendim Ece. Seninki. Gonca. İnanmadı biliyor musun? Ne diyorsun? Arda. Artık bir şey yapmak zorundasın. Ne demek inanmadı ya? Anlatmadınız mı bütün olup biteni? Sence anlatmamış olabilir miyiz? Ama Toprak büyülemiş bu kızı. Bunların hepsi yalan dolan demiş. Gonca da geldi, fotoğrafları suratımıza fırlattı. Toprağın geçmişinden bana ne dedi? Ha bir de gider ayak bize çok güzel bir insanlık dersi verdi. Çekip gitti sonra. Kahretsin. Zamp gibi yapıştılar birbirlerine. Arda. Ne yap, et, bu işi boz. Anladın mı? Bak bunlar 3-5 güne kalmaz kıyarlar bu nikahı. Ulan kıydırmam o nikahı size ya. Ben de o nikahı size kıydırır mıyım? Tahir amca, Gonca'dan haber var. Nasıl? Neredeymiş? Fotoğrafların hiçbirine inanmamış. Gitmiş bir de kızı fırçalamış. Nasıl inanmamış? Yani bilmiyorum ama Toprak bir şekilde ikna etmiştir. Adam zaten büyük manipülatör. Nasıl böyle bir şey olabilir yani? Her şey ayan beyan ortada. Yani fotoğraflar var. Bu işin içinde kesin başka bir iş var. Yani Gonca gibi akıllı bir kızın böyle bir durumu kabul etmesi mümkün değil bence. Allah Allah, ne oluyor benim kızıma? Her seferinde affediyor, her seferinde peşinden gidiyor bu adamın. Tahir amca beni yanlış anlama. Ama Ece'yi nasıl kullanıp attıysa Gonca'yı da öyle kullanıp atacak. Ece'yle nasıl evlenmediyse Gonca'yla da evlenmeyecek. Yani bunların hepsi bir oyun. Adamın tek derdi... Ha bak oğlum ne diyorsun sen? Tahir amca, Ece, Deniz ve daha niceleri. Bu herif bunların hangi biriyle nikah kıymış? Siz emin misiniz toprağın o imzaya atacağına? Ben değilim. Bak yalvarırım. Gonca'yı alın gidelim şuradan artık İstanbul'a. Halil Bey, biraz daha iyi misiniz? Anlatın hadi, anlatın. Anlatınca açılırsınız. Ya yemin ederim utanmasam ağlayacağım ya. Ya burama kadar geldi. Ya anam beni bunlara köle olsun diye mi doğurdu ya? Ya ben insan değil miyim, köle miyim ben ya? Aa, değilsiniz. Tabii ki değilsiniz. Siz sadece yanlış bir tercih yapmışsınız. Ya tercih yapmış olsam yine anlayacağım.
Tercih ettin. Senin suçun. Çekeceksin cezanı diyeceğim. Ama öyle değil ki. Tehdit ettiler beni. 20 yıl yatarsın dediler. Ya yemin ederim bak şu Kırlent'in nüfus kağıdı olsa onunla evlenmeyi kabul edersin o şartlarda. Gerçi şu Kırlent'le evlenseydin daha iyiydi. Ya hiç değilse sarılır yatardın. Dırdır etmezdi. Ya keşke hapis yatsaydım ya. Cezamı çeker otururdum aşağıya. Yaşıyor muyum ben şimdi? Sadece nefes alıp veriyorum bu. Ben bunun aynısını oğluma da yaptım biliyor musun? Tabii. Oğluma yaptım. Toprağa dedim ki bırak Gonca'yı, bırak aşık olduğun kadın. Aynı baban gibi ol. Allah'ım ben ne kusur işledim ya. Ben ne günah işledim ya. Ya ben toprağa da aynısını mı yapacağım? Öyle gerekmiş, öyle yapmışsınız. Ya ne yapacaktınız? İnsanın canı tehlikedeyken kolay mı? Siz şimdi kendinizi suçlamayı boş verin. Bundan sonra ne yapıp ne edeceksiniz ona bakın. Bana kalırsa boşanın. Kendinize yeni bir hayat kurun. Neyle Pınar Hanım, neyle ha? Neyle? Her şeyimi aldılar. Sizden satın aldığım bademlikler bile badem oldu. Her şeyime çöktüler. Bir kümesim bile yok. Halil Bey, siz Atabeylerin damadısınız. Holding'de yönetim kurulu üyesisiniz. Hiç mi hisseniz yok? Yani zamanında Rıfat Ağa sembolik olarak bir %5 hisse vermişti bana ama... Tamam işte, satın onu. Yapmayın Pınar Hanım, öyle kolay mı? İlla ki bir talip bulunur. Hem sizin gibi zeki birisi bence uygun alıcıyı mutlaka bulacaktır. Bulursun diyorsun yani. Bence en iyi çıkış yolu bu. Haklısın. Ben bir bakınayım kim olabilir diye. Tamam. O halde siz bakın. Ben şimdi eve gideyim. Bir akşam yemeği hazırlayayım sizin için. Yemek mi? Evet. Bir daha o konağa gitmeyeceksiniz herhalde. Tam moraliniz düzeldi derken tekrar canınızı sıkacaklar. Ali Bey, gitmeyin o eve. Galiba haklısınız. Gitmemek daha doğru.